Kondisi infrastruktur lingkungan menjadi salah satu aspirasi yang disampaikan warga dalam reses masa sidang kedua anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Gerindra Gusti Hasni Iqbal yang digelar di Jalan Sutoyo S, RT 02 RW 01, Kelurahan Telawang, Kecamatan Banjarmasin Tengah, tengah hari Ahad 12 Juli 2026. Salah seorang warga Gang Sabut, Murhan, menyampaikan keluhan terkait kondisi jalan di lingkungannya. Jalan yang masih menggunakan sabut nyiur sebagai alas cukup mengganggu aktivitas warga. Apalagi wayah hujan turun, banyu nang menggenang maulah permukaan jalan menjadi licin, sehingga warga harus lebih berhati-hati wayah melintas. Warga berharap pemerintah memberikan perhatian terhadap kondisi jalan tersebut. Meski ukuran jalan terbilang halus, warga menilai perbaikan tetap diperlukan, lantaran jalan tersebut menjadi akses aktivitas masyarakat sehari-hari. Salah satu solusi yang diharapkan warga adalah perbaikan lawan pengecoran atau betonisasi, supaya jalan lebih aman wan kada mudah licin wayah hujan. Kayaknya banjir. Oke, Tom. Iya, nang mana? Menanggapi aspirasi tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Gusti Hasni Iqbal wayah ditakuni berharap SKPD terkait dapat memberikan perhatian terhadap kondisi Gang Sabut. Pembangunan infrastruktur kada hanya menyasar jalan utama, namun jua akses jalan lingkungan nang menjadi penunjang aktivitas masyarakat. Gusti Hasni Iqbal menyatakan, sabarataan aspirasi yang disampaikan masyarakat dalam reses akan menjadi bahan evaluasi. Aspirasi tersebut selanjutnya akan diperjuangkan melalui DPRD Banjarmasin dengan mempertimbangkan kewenangan wan skala prioritas pembangunan daerah. Ternyata di sebelah RT 1 itu, RT ya, yang Gang Sabut apa? Gang Sabut sebelah sini. RT berapa? Kita RT 2. RT 2. Nah, Gang Sabut. Gangnya itu jalannya sabut, Mas. Nah. Jadi itu perlu mendapat perhatian. Nah, paling kada ya dibaiki atau dikasih beton kah. Kalau aspal kada mungkin karena jalannya kecil. Pak, Gang Sabut tadi disampaikan ke PUPR langsung nggak, Pak? Ah, iya, bikin dulu. Bikin proposalnya, berapa panjangnya, berapa lebarnya, ke mana arahnya itu kan. Nah, ini jadi masukakan ke pokir-pokir tahun 2027 gitu. Siap. Nggak langsung jadi gitu kan. Iya, iya. 2006, 2007. Nanti kalau yang 2007 kan 2008. Karena pokir ini kan banyak tuh. Jadi bukan berarti kada diperhatikan. Cuman dimasukkan. Nah, jadi bisa saja tahun 2028 bisa gitu. Karena usulan kita itu kada hilang gitu. Masih ada gitu.